La brisa nocturna traía consigo el aroma salado del mar mezclado con la humedad que se alzaba desde las rocas cercanas al puerto de Santander. La niebla comenzaba a descender lentamente desde las aguas, cubriendo las tablas del muelle en una capa grisácea que parecía envolverse como una manta espesa sobre la costa. Catalina caminaba con paso pausado. El cuello de su abrigo era alto para protegerse del frío, mientras sus pensamientos vagaban lejos, hacia un pasado lleno de preguntas no respondidas. Su madre había hablado siempre con una admiración casi reverencial sobre su padre. Catalina creció escuchando historias de valentía, de sacrificio y de honor. Su madre, Isabel, tenía una forma de narrar que transformaba la vida de su progenitor en una epopeya. Para ella, él siempre fue el héroe, el hombre que había dado su vida por proteger la ciudad, un verdadero hombre de honor. Tu padre fue un hombre que luchó hasta su último aliento, le decía a menudo. Él no buscaba gloria, sino justicia para aquellos que la necesitaban. De niña, los relatos de su padre le daban consuelo en la soledad. Su madre jamás habló de su muerte con dolor, sino con una tranquila solemnidad, como si la partida de su padre fuera una extensión natural de su deber. Y en esos momentos, Catalina se sentía orgullosa. Su padre era un héroe, alguien que había sacrificado todo por el bien común. Pero esa noche, al caminar por el muelle, Catalina no podía evitar sentir una extraña inquietud. La misma niebla que lo cubría todo parecía presagiar algo que ella no podía comprender completamente. De repente, un silencio pesado llenó el muelle, vacío como la mirada del que ya ha partido al más allá. El sonido de las olas, que normalmente llegaba suave y rítmico, parecía haber desaparecido. Catalina se detuvo, con el alma inquieta, observando cómo la niebla a su alrededor se espesaba aún más, casi como si se estuviera formando algo en su interior. Y entonces, en medio de la oscuridad, comenzó a oír un crujido lejano, algo como un tambaleo de madera sobre el agua. Al principio pensó que era su mente, sumida en una especie de delirio causado por la fatiga, pero luego el sonido se repitió, más cercano, y una forma comenzó a dibujarse en la bruma. Un barco, un gran barco de madera, oscuro, con velas rasgadas y desgarradas por el viento. Catalina parpadeó, sin poder creer lo que veía. Era como si el alma negra, el temido barco fantasma de las leyendas que su madre siempre le había contado, hubiera emergido de las profundidades del océano. El barco avanzaba lentamente, como si la niebla misma lo estuviera guiando, y de la figura que se alzaba sobre su cubierta, un hombre descendió deslizándose por un cabo grueso con paso firme, aterrizando en la playa. Catalina sintió un escalofrío recorriéndole la espina dorsal. No podía apartar la vista de él, aunque su cuerpo pedía a gritos huir. Sus ojos, azules y profundos como el mar que se extendía ante ella, la miraban fijamente, como si la conocieran desde siempre. Algo en su presencia, algo en su ser le resultaba familiar, pero a la vez absolutamente desconcertante. El imponente hombre dio un paso hacia ella, con una lentitud solemne, como si cada movimiento estuviera cargado de años de historia. La niebla parecía fundirse con su figura, haciéndolo aún más etéreo, como un espectro del pasado, como un eco lejano de una vida que nunca podría ser olvidada. Catalina, sin poder evitarlo, dio un paso atrás. «Catalina», dijo él, y su voz llegó como un susurro a través de la densa bruma. Era profunda, llena de resonancia, como el rugido lejano de las olas chocando contra las rocas. Pero había algo en su tono que la hacía estremecerse, una tristeza insondable, como si su misma alma estuviera cargada de siglos de sufrimiento. ¿Cómo sabes mi nombre?, preguntó Catalina. Su voz era vacilante, como si el aire alrededor de ella hubiera quedado helado por completo. Algo en la forma en que pronunció su nombre le hizo recordar las viejas historias que su madre le contaba. Él la observó con una expresión difícil de leer. Algo en su mirada le hacía pensar que lo sabía todo, que las respuestas que buscaba desde pequeña estaban ahí, esperando a ser desveladas. «Soy Rodrigo Alvarado, capitán del Alma Negra, y tú eres la hija de Elías del Mar». Sus palabras llegaron como una marea que va ganando terreno, suavemente pero imparable.
Catalina retrocedió, casi tropezando con sus propios pies. El corazón golpeaba con fuerza en su pecho. Elías del Mar, su padre. Rodrigo no parecía dispuesto a dejar que el silencio persistiera entre ellos. Avanzó un paso más y su voz, aunque suave, tenía el peso de un abismo antiguo. Elías no era lo que siempre te han hecho creer. El retrato del hombre al que admiras no es sino una cruel mentira tejida por los padres de tu madre. Una historia ridícula que buscaba mantener el honor de una familia ya podrida de por sí, que prefirieron inventar y que tu pobre madre se vio obligada a aceptar por los miedos e inseguridades que habían volcado en ella. Sus palabras flotaron en el aire, cada una más pesada que la anterior. No era un héroe. No murió luchando por la ciudad, no. Rodrigo hizo una pausa, como si esas palabras le costaran más de lo que podía soportar. Elías del Mar, o el Cuervo de Santander, como nosotros lo conocíamos, era un pirata, uno de los más temidos del Cantábrico, de hecho. La tierra bajo los pies de Catalina pareció temblar. El aire se volvió más espeso, más pesado. ¿Un pirata? Su mente se rebeló ante esa idea, pero algo en la mordaz forma en que Rodrigo hablaba, la sinceridad rota de su voz, la hizo quedarse allí, incapaz de moverse. Rodrigo, al ver su confusión, dio un paso más hacia ella, y en su rostro se reflejó una especie de melancolía insondable. Tu padre fue un hombre lleno de ambición, de crueldad. Disfrutaba sometiendo a los demás a su voluntad. Su botín no eran el oro ni las joyas, no. Su verdadero anhelo era destruir el alma de los demás hasta que no tenían otra esperanza en vida que dejarse guiar por él. La voz de Rodrigo se quebró ligeramente, como si cada palabra fuera un peso insoportable. Elías traicionó todo por lo que decía luchar. Traicionó a todos los que confiaron en él. Y no solo eso. Nos traicionó a todos los que alguna vez le seguimos. Catalina, con los ojos abiertos de par en par, intentó entender lo que Rodrigo estaba diciendo, pero cada palabra le llegaba como una daga en el corazón. Tu madre, Isabel, ella fue mi amor. Navegamos por los mares. En esos días sentía que la luna me envidiaba por pasar las noches con ella, que el sol rogaba por amanecer en sus ojos y que el viento susurraba para poder acariciar su piel. Pero no supe ver la envidia de mi propio capitán, de tu padre, dijo con los ojos brillando por un sentimiento antiguo. Recuerdo como una noche Elías me invitó a su camarote para agasajarme con ron de un botín reciente. Algo delicioso, un manjar de reyes, pero traicionero como el diablo mismo. Amanecí tarde, solo en mi camarote. Apenas desperté y subí a cubierta, pude ver a tu padre arrojando a mi amada Isabel por la borda, con la ropa hecha jirones, lo que quedaba de su ropa. El capitán había virado el rumbo hasta este mismo puerto durante la noche. Las tropas del rey yacían postradas en la orilla, listas para capturar a tu padre por sus innumerables crímenes. Aún recuerdo sus palabras. En que me busquen por saquear los más vanidosos navíos, por apoderarme de los más ansiados tesoros, pero por la memoria de mi linaje que no me expondré a una condena por haber yacido con una furcia esta noche. Tras arrojar a tu madre, despojada de todo su honor aquella noche, nos obligó a huir. Me ató al mástil durante días y vagamos sin rumbo por el mar, sufriendo tormentas, frío, hambre y desesperación. Finalmente lo derrocamos, lo ajusticiamos en alta mar y reclamé la capitanía del Alma Negra, pero ya era demasiado tarde. La ley del mar nos maldijo, Catalina, y solo el perdón de la sangre podrá romper esta maldición. La condenada tripulación del Alma Negra podrá partir en paz si nos otorgas tu perdón antes del amanecer. Catalina se quedó en silencio. El peso de las palabras de Rodrigo aplastaron su alma. Su madre le había hablado siempre de Elías como un héroe, un hombre sin tacha. Y ahora todo eso parecía desmoronarse frente a sus ojos. Elías, un hombre tan lleno de promesas y contradicciones. Y entonces, entre el torbellino de emociones,
Algo dentro de Catalina se calmó. Recordó lo que su madre siempre le decía, como si en su interior supiera que ese momento algún día llegaría a su vida. El perdón es la única forma de sanar el alma, hija mía. Con una respiración profunda, Catalina miró a Rodrigo, a sus ojos llenos de dolor y comprensión. Capitán Alvarado, te otorgo mi perdón. Dijo con voz suave pero firme. Te perdono a ti y a tu tripulación. Las palabras de Catalina llegaron como una corriente fresca. Rodrigo sonrió mientras la miraba a los ojos con una mezcla de cariño y admiración. Por orden de vuestro capitán, abandonad el navío. El alma negra debe partir a las profundidades del mar hasta que otra maldición lo reclame. Dijo el capitán con una voz firme, sostenida sobre el alivio y la esperanza. La niebla se disipó con el paso de los minutos y decenas de figuras se alzaron sobre la cubierta del barco y comenzaron a descender por la rampa de madera, hacia la playa, como si las aguas se calmaran ante la presencia de lo que se estaba desvelando. Cuando no hubo ningún tripulante más en el navío, el alma negra zarpó en solitario. Una vez se hubo alejado de la orilla, soltó su oxidada y descomunal ancla y, como guiado por una fuerza sobrenatural, un sobrecogedor remolino de agua lo absorbió desde la proa, emitiendo un sonido gutural, como si el mar se hallase satisfecho de fagocitarlo. El barco maldito desapareció, pero su legado no se disolvió tan fácilmente. La atmósfera seguía cargada de una tensión palpable, como si el mar mismo estuviera esperando algo, un acto final que cerrara el ciclo de lo ocurrido. Catalina no se movió, aún paralizada por la enormidad de todo lo que acababa de escuchar. En sus ojos aún brillaba la confusión, la incredulidad de lo que Rodrigo le había revelado, pero también había algo más, algo que había despertado en su corazón: el perdón. El viento comenzó a soplar con suavidad, levantando una ligera capa de arena en la playa, arrastrando las olas con un suave susurro. La primera luz del amanecer comenzó a asomar por el horizonte, tiñendo el cielo de colores cálidos, dorados, rosas y naranjas. Era un nuevo día, pero el final de una larga historia. Con una solemnidad palpable, cada uno de los hombres comenzó a caminar hacia la orilla con pasos lentos, como si el tiempo hubiera dejado de ser su castigo. Con cada paso, la arena bajo sus pies se levantaba, y la silueta de los marineros parecía desmoronarse. Cada uno de ellos, al tocar la arena, se desintegraba, como si fueran parte del propio mar que los había condenado. La arena tragaba sus cuerpos, los borraba, los convertía en polvo, como si nunca hubieran existido. Las figuras se disolvían en un suspiro, sus cuerpos arrastrados por el viento y la marea. Catalina observó con el corazón acelerado cómo los hombres desaparecían, dejando solo una huella efímera en la orilla. Cuando el último de los marineros, una figura encorvada por el peso de los años, se deshizo por completo en un remolino de arena, todo quedó en silencio. No quedaba nada de ellos, solo el eco del mar y el viento acariciando la playa. Pero aún quedaba algo. Al fondo, al linde de la playa, Catalina pudo ver una figura que emergía del camino de rocas y piedras. Su madre. Isabel caminaba con paso firme, como siempre lo hacía, pero había una suavidad en su rostro que nunca antes Catalina había visto. Había algo en la luz del amanecer, en ese primer resplandor del sol naciente, que parecía darle una nueva serenidad, como si todo lo vivido hubiera cobrado sentido por fin. Catalina dio un paso adelante, encontrándose con su madre en la orilla. Isabel la miró con dulzura, pero también con un dolor compartido. No hacía falta hablar, las palabras sobraban entre ellas. En los ojos de Isabel, Catalina pudo leer lo que había guardado en su alma durante tanto tiempo: la tristeza de un amor perdido, la aceptación de un pasado que ya no podía cambiar y, sobre todo, una paz que solo puede llegar cuando el perdón se ofrece, cuando el alma se libera del peso de lo irremediable. Pero Catalina, mirando hacia la orilla, sintió que algo más debía suceder, algo que necesitaba ser visto para que todo quedara completo. Fue entonces cuando lo vio. Rodrigo. El capitán del Alma Negra estaba allí, al borde de la playa, al frente de su ya desaparecida tripulación. Había llegado su hora, pero Rodrigo no se desintegró como los demás.
Él estaba de pie. Su figura robusta y serena miraba hacia el horizonte, con la brisa agitando su cabello negro, alborotado por el viento. En su rostro había una paz que nunca antes había tenido, y al ver que Catalina y su madre se acercaban, sus ojos se encontraron con los de Isabel por última vez. Rodrigo no dijo una palabra, pero su mirada fue más elocuente que 1000 discursos. En sus ojos azules, profundos como el océano que había navegado, había una conexión que nunca se rompió, una historia de amor entrelazada en la misma fibra de su ser, una historia que no necesitaba ser contada, porque ambos, él e Isabel, la sabían. En ese instante Rodrigo sonrió, una sonrisa suave, plena de amor, de nostalgia y de tristeza, como si al final pudiera descansar después de siglos de tormento. Isabel, al ver la sonrisa de Rodrigo, dejó escapar un suspiro, una mezcla de dolor y ternura, como si por un momento hubiera regresado a esos días de juventud en los que la vida aún les sonreía a ambos, antes de que el destino los separara de tan cruel manera. Rodrigo miró a Catalina y en ese instante el sol ascendió lentamente, tocando el horizonte con sus primeros rayos dorados. A medida que la luz del sol rozaba la piel de Rodrigo, su cuerpo comenzó a desintegrarse, pero no de una manera abrupta, sino con una suavidad casi mágica. La arena que cubría la orilla se movió a su alrededor, absorbiéndolo lentamente, mientras su figura se disolvía, como si fuera parte del mismo mar que lo había marcado para siempre. Antes de desvanecerse por completo, Rodrigo levantó la mirada una última vez hacia Isabel y le dedicó una sonrisa llena de amor absoluto. Una sonrisa que decía más que 1000 palabras, que contenía todos los momentos que pasaron juntos, las promesas rotas, los sacrificios hechos y finalmente el perdón que ambos se dieron en silencio. Fue un último acto de amor escrito por 100 poetas, uno que atravesó las barreras del tiempo y del sufrimiento, uno que lo trascendió todo. El viento comenzó a levantarse con fuerza y Rodrigo desapareció por completo, como si su cuerpo se hubiera convertido en la misma arena que tocaba la playa, esparciéndose en el aire. La última huella de su presencia fue un brillo en sus ojos, un destello de paz antes de ser absorbido por la tierra misma. Isabel se quedó allí, mirando al mar, mientras Catalina la tomaba de la mano, sabiendo que su madre había visto por fin el cierre que tanto había necesitado. Un cierre que solo el perdón puede traer. La playa, ahora vacía, parecía más serena, como si todo el peso de la tragedia se hubiera disuelto en las olas. El sol iluminó la escena con suavidad, bañando la costa con una luz dorada que reflejaba por fin la calma después de la tormenta. Isabel y Catalina se quedaron allí, juntas y sin palabras, observando el mar que por fin estaba en paz.